cia aseganga yabo bosipo bochori obonene bumutinyo 5 na 3 omwaka oyo igabwe chiribibira ere yo wikira nukore nritangani tigana komanya egati ari ngwariganiretie. Omurai bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta kogokera omochango bwa basai mense ya Kenya. We are basically screening the general public on pressure, that is blood pressure. Abantu kubori wa weso kia koringori waso wakaigoro kwa manyinga. We do not think it is prudent to continue borrowing. Ntoche gokora mangana yobokurumi mense ya Kenya ayona mangana Dr. William Samoei Ruto. Mwancho muriere bona yo amana yanda mangengo kwarigani obena nchiko ikomairo iri nkumanye buna kwariganirete asenchira ere yo bwikiranu nyora nabakoganira gotobwate aweterase e website yaito www.ndizitv.or.ke asense mu mutandao Twitter nabagotobwati @ndizitv_news nabagese media ya Facebook na YouTube tobwate wetera Ndizi TV News eri togendere go kumanya manke eri tariane Evelyn Osero no tokubadira nere kwenekia onsi awekeire asense mu imanyerero nigakoro kwa Joshua Uta kabana ntuko Moyo. Togo chaka maya yense yemoni otogo chaka korwase county ya Kisii awase omukonyibo muhai commissioner korwasense ya Bongereza asereta Julia Scott abaga kumerana no moraiwe gosemo gavana we county ya Kisii James Ongwae awase baba kubekese iyo goche wanchera baonchoreria korwase chinse chaisiko gose chinsemo au kobwaterana eriogo kinya sector yo bonchoreria bwa avocado oraboti orumuri keitonde mo Steven nabwa korobwate na tigatoiwe ari atwariganiretie. Yes, Your Excellency. Gwetero kubwatira no kuyagatia serikali ya county ya Kisii amune serikali ya Bongereza niga boncholi abanene gose investors bagenderera gweso kina kubwatise go kina gwe county yeye. Okay. Aboncholi be company ya avocado ya Avo Fresh rero iganigo babekese yo kubwatirana ne county ya Kisii asomoro birengete gokonye sector yo bulemi bwa avocado. Wapi makofi tafadhali. Now the time is done. Akini ikatu anzewa kolega sina basonga abaga ba nkonyete twa mbaje tibakaba kanyora cy'investor cy'inyingi abande ko rumumbu bakaba kora interview n'ababisabane bonaro yo mutwanyorete rero gaiga go cyakare gasi eyogo liga go cyakara litanga ni koimukia chi avocado ga bwatega kirori sano kirabe chikoimukia 50 tons of avocado kera litukukia kerero liye bwata 10 tons. We wish to reach 100-ton capacity per day collection. That is the capacity of the machine that will be placed in Kisii to extract oil. Inse yemetinye bire Nayaeteire nigo mugavana James Ongwae achakiri benemero biriye chi factory chia matoke MSC nabona avocado egenta bange bachengeire buno bokoreri bwe serikali yaye. I know you to be a governor who has strived to keep your promises to the people of Kisii County and to deliver to the mandate that you were given. And so far you have delivered your promises. Julia Scott omokonyi wa commissioner of Bongereza na chengero guchaka kwa morobeli bwe company ya Avo Fresh me county ya Kisii asate be serikali ya United Kingdom UK negendere gosire county ya Kisii kwene kyogo kina kwaye. It's absolutely a privilege to be again back in Kisii. I really want to wish you all the very best in the operation of this critical facility and getting all these wonderful avocados that are grown here in Kisii out there to the global market so people can eat better and they can look better. Omoro biro yonigo urengete kogora chi avocado koruchi sub county chonsi chia Kisii go ikiromo itinyo ikomio mwaka oyo asaba le mibasa biru komento bole mibwechi bukato mono chirichi ya hash eliogo isanike kerengo kegoro chechi bukato chiragani gwa safe factory twa mate biringa ko ikagore ese ligo lili ba korokanga
commercial price kali ligoriria marogoba ligoriria mugaso. James Ongwae nigaiganite serikali ya county ya Kisii rasoya sobochorio bonene nesiremero beribune yeiga. Mbarorora abandi na ikwa bakujegwetana abagoteba ng'ekwene ng'avocado tuang'aine tu akoreteki lakini umanyita abandi mbali basoire siasa bono bali bwangu bari abamarogoba bari bwangu ibyo bunande igando tenge bintu byana nabire boronge kunya kubikora korande nande mwoche morore in the next 10 days morore gento kene ngo zinduwe gente kene nichende tabantu abanne gaiga morore gento kene ngo zinduwe gento kene igaba gusiba minto mutigare biya na mutigare na Nyasaye. Kuripoteri Ndizi TV korwa nsesemu ya Agricultural Training Center ATCA county ya Kisii Elietaliane Ndemo Steven. Mbia muno murike itonde mo Stephen asoroboti ururikiranu korwa se county ya Kisii ekero tutigarita se county ya Kisii nigo ya mateyemo korwa sensemo ya Matara Nyakubari ya se ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South yabereye kwanyo bokonyi eryo gosiro mwana obo kwegenderia buya asa masomaye aya magega yekyombe ya Joshua Rina Foundation gotarera ya mateyo unatokomanyiwa no murike ito Vincent Onyancha. Amo mtu na tatu mteba wasanete kero tuwarenga bakaenda bono baka tukoira na kobachi chokora nigo twaikire aiga asenkeye gotara omwana ema oyobeta kanyoro wasukana bwebara na gutigoro chinkoma chimbe asokoro kwaye egento kiretono no gotara gokaba omuchando kolengana ne amate nigo batebire buna obutaka bule asenkeye nigo bwairero omwana oyo ema gotanyora no ndagera no nyego okuragera kwabere omuchando omonene nanyore accident date 20 umutinyo kabiro mwako oyo nkaretu general tina bwato famu nonye anti ya norega iganero manyete na kina rengi na station ya ne arenge mbaka wocha kubeka rumo ika renge gosori kolengana na ema niga agotumanyibuna maiga yo konyoro basokano yo a sense moyebara nigo kweretu kumabwaye kwirena maiga kogendera na masomo gokabano muchando munene maiga yo gokore skuru yo boroso korwa se skuru ya Kyombeta nigo yamubeterere ko baisiko atari kogendera na masomo timbo ati bokonyi bonde kere tato mtutari kwenyara nonya gitaria umwadu wageti otemete mbaka bone gamnangi nale kugendera masomo ane nabo nale kumanya gitari yani ugosaba kwana nkuru yani bankonye munabone ganchandigite indense pitingo nyara na kwenda skuru base bonega cinga kicho ema boigoni gabereka gutumanyibuna abayibori baye nigo babete bagoetana mamu mwabo kogenda na komutiga maiga na tatu mwabo aiga asibamete nigo amete na umuru mwabo asikulendo kuragera okurara konyole ndagera yabero no muchando munene ekero bamenyete ase ensemeyega igo babwato bokong bamenyerete nchara bamenyerete shida nene no ani ndugu yanete bwatikende umwana oyo kaga bwatembe obongo ni crack kialenge seskal akagenda off ngatwara shida nene mono ngabango tema mpaka abandi bakamuganeri yani amasaba yana abandi mbabwate amasababo akivia Aina bongi na mokebo igo ni gamentire buna abasemali bali no kwerwa abanyarwe sokia na gokonya enkeje kubwatekana buna no konyore ndagera yabiro muchando monene asebono aganiria basamaria abayagwe sokia buna bono anyareka gwakirambia ekyombekemo ekigekorwa na Joshua Orina Rescue Team oyo koligekoro kyo MC kurase ward ya Kitutu Central kuri arere twachirase familia yeiga asengenyo yo jakoromo rwairo orega iga oyo umwana emonyore accident obeire gaguchandika senga kientambe nde galbawa ya Joshua Rina obeg ngote yabantu baminto ba Central Ward bachoro murayumya murayibwe bikora tari barigerera kibasa gusekiama. This is one of the examples actually we identify a case in a very needy situation. Honorera siri tukoria yo twacha singe nandi yokorotota tomoretere ndagera na bintu binde byara abo gutumika toko boria abaenyechi ba ward yega ya Kitutu Central muri gyo muntu obwate vision omosacho oyo nanyo no murayo muya oganeri gotoyi kwa Kitutu Central ward yengima sababu omonto gokonya kero bwato bokongonero murayi
Kolengana watani kurwa sekiombe gia Joshua Orina Rescue Team niko batebire buna baimukire getambo kireke asogo konya enkeye na kurwa obokori bwabo no enaboni go banyare bakuburya barayibande gwesokia kunyara kurwa obokonyi gochia ase enkeye ko reporteria Ndizi TV ritirene nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Omuchando bwa manyinga igoro gose blood pressure nigororokanire ko barorasa abantu abange agento kyairera abanyagetari anene korwase enyagetari enene ya Kisii Teaching and Referral gochake muroberio bwokorwo burinkoria babusa gochase abantu ko bwatikana no muchando yo nabona niga abanyagetari abo babiri bakuburyo kuborya gochase abantu bonsi wesokya nakonyora oburinkoria bwabusa oraboti orwasenchira yo bwikiranu umurikeito Frida Kerubona bagakorobwatya naya naratwaliganirete. Wizara yobochenu kubwaterana n'enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital nigo basiori omorobelio obene bwokolingoria amanyinga imeye county ya Kisii. Omo director Geoffrey Otuma nigo aerera buna omorobelio yo nigo chakire imeye nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital na nigo barachi gotalera enyagitari ya gucha nabo igo elia ya nyamache ase okoene kibuna kera oyomo olingolirigwe nigo aliganikera oyomo gwesokia na kolingoligu nabo igo gosemigwa chinjira chiogwetanga. We are here today on the 21st of June 2021, 2020. Rather at Kisii Teaching and Referral Hospital launching the cardiac month for Kisii County, where we are basically screening the general public on pressure, that is